joyeux Noël. Oh, beau jour envolé. Oh, Noël de jadis. Claire embrasure au fond lointain du paradis. Oh, c'est l'ombre d'hiver où la nuit gronde et vante. Aux douces visions que vous êtes vivante. Magique pauvreté, rien cher et bienvenu. Tous les trésors étaient dans nos bas contenus. Dès l'aube, très ému, retenant notre haleine, tremblant, nous saisissions l'énorme bas de laine où le petit Jésus, en secret, avait mis les cadeaux désirés et les bonbons promis. Un bonheur grandissant brûlait notre prunelle. « Qu'as-tu ? » demandait-le. « C'est un polichinelle. Et toi ? C'est un cheval de bois. Et toi, dis, une poupée, un sac de noix et des candies. Moi, disait l'autre, j'ai des crayons et des plumes, des raisins d'orgue, des pastilles pour les rhumes. Une toupie, un régiment, des animaux. » Notre cœur joyeux s'exaltait dans ces mots. Je vois passer encore devant moi ce cortège. Ô belle âme d'enfant, neuve comme la neige, enchantement naïf, jouet mirobolant, que vous étiez petit, que vous étiez grand. Ma poupée au visage informe et teint de rose, que vous m'apparaissez maintenant peu de chose, à côté de ces vers qui narguent mon désir. Et de cet infini que je ne puis saisir. Les cloches de l'église annonçaient la venue de ce Dieu qui naissait d'une vierge ingénue. Minuit, c'était Noël, c'était le temple saint, scintillant de reflets, bruyant comme un essaim, que la joie envahit, que la vie inonde. Nous partions tous à pied dans cette nuit profonde, nos cœurs étaient remplis d'un grand amour de Dieu. Des étoiles piquaient d'or le fond du ciel bleu, en jetant sur nos pas des lueurs fraternelles. Des étoiles qui nous semblaient toutes plus belles que celles qui, jadis, par les monts étrangers, vers la lande divine a guidé les bergers. Nous atteignions bientôt, pieuse caravane, la crèche d'où montait un parfum de savane. Enfant Jésus dormait parmi les sapins verts, et près de lui, la Vierge, avec ses bras ouverts. Souriait à Joseph, qui, douce sentinelle, étendait sur l'enfant une main paternelle. La neige et le frimas recouvraient les parois de l'étable où dormait le puissant roi des rois. Debout, dans leur manteau d'or et de cachemire, l'image présentait leur encens et leur myrrhe. Cependant que le bœuf et l'âne, au souffle lourd, le réchauffaient de leurs babines de velours. Ah, comme je voudrais, en cette nuit sereine, où la foi des aïeux triomphe, souveraine. Ah, comme je voudrais, ô Jésus, cette nuit, blanche de toute erreur, libre de tout ennui, m'agenouiller encore auprès de cette crèche, où vous régnez sur votre lit de paille fraîche. Et là, joignant les mains avec naïveté, l'âme pleine de foi, d'amour, de pureté, sentir, devant ce doux et sublime mystère qui fait descendre un peu de ciel sur cette terre, sentir, en ces moments divins et radieux,
Les larmes d'autrefois s'échappaient de mes yeux.